Maraq basen Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya ibadi, inni haramtu dzulma ala nafsi wa ala ibadi, ala fala tadzlimu." Wahai hamba-hambaku, basen niki Allah Ta'ala di dalam hadis qudsi, sesungguhnya Aku mengharamkan kezaliman ala nafsi, atas diriku. Maksudnya adalah dengan ndeq gaweq sembahyang zalim, dengan saq napi aran ndeq mele gaweq ibadah haji dalam keadaan mampu, zalim. Ketika ie bedoe harte lebih, ndeq mele besedekah, zalim. Ketika ie yang sifatnya perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq bedoe ie araq kewajiban zakat, ndeq mele bezakat. Niki termasuk Allah mengharamkan kezaliman terhadap yang dilakukan oleh hambanya kepada dirinya. Wa ala ibadi. Saq kedue, mung keharaman masih saq aran pegawean zalim niki tipaq hamba-hambaku. Nah, niki saq kedue yang memang menjadi perhatian tiang pelungguh sami. Dendeq yaq pade gaweq kezaliman. Fala tadzlimu, maka dendeq bae yaq pade gaweq pegawean-pegawean saq zalim. Saq kedue, Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bebase, "Ittaquz zulma fa innaz zulma zulumatun, fa innaz zulma zulumatun yaumal qiyamah. Wattaqus syuhha fa innasy syuhha ahlaka man kana qablakum." Saq pertame, takut keq sekalian umat, keq pegawean-pegawean saq zalim. Pegawean-pegawean zalim. Karena kezaliman saq memgaweq ketika meleq dunia niki adalah zulumatun yaumal qiyamah. Lemaq ie yaq jari sarang sebab, lemaq yaq jari peteng dindeng niki lemaq pelungguh sami leq jelo kiamat. Zalim jari lemaq pelungguh zulumatun yaumal qiyamah. Yang senggitan terbukti lemaq pegawean-pegawean zalim saq mun tegaweq, kemudian ndeqman terbebas pegawean-pegawean zalim niki, yaq jari peteng dindeng pelungguh sami lemaq leq jelo kiamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a bisunnatihi ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, ampura yang dewek tiang hormati, dane-dane para tuan guru, para tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemerintahan yang ada di dusun niki, singkatnya para hadirin jamaah pengajian majelis taklim leq masjid napi aran niki, leq Masjid Nurul Iman niki. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala terus memberikan, menurunkan tiang pelungguh sami serta mengaruniakan hidayah, inayah dan keberkahannya kepada pelungguh sami, langan sebab alhamdulillah sampun menghadiri majelis taklim niki, majelis pengajian niki, setelah tiang pelungguh sami selesai menunaikan kewajiban mingguan pelungguh sami sembahyang Jumat niki. Maka alhamdulillah, di siang hari niki terkumpul beberapa fadilah dan keutamaan yang itu hanya pada hari Jumat taoqn araq. Saq pertama adalah hari Jumat itu sendiri dengan segala keutamaan dan keistimewaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq hari niki. Kemudian tiang pelungguh sami bersilaturahmi, bermuwajahah leq majelis ta'lim niki. Itu juga adalah mempunyai fadilah keutamaan tersendiri yang sudah ada di dalam hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kemudian majelis ta'lim niki berada lagi di masjid, di mana masjid juga mempunyai fadilah dan keutamaan yang sudah jelas banyak niki dijelaskan di dalam hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq pertame-tame silaq tepade bareng-bareng tiang pelungguh sami memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan napi pun juaq saq sampun teican tipaq tiang pelungguh sami. Tentunya semua nikmat-nikmat yang sudah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita semua niki adalah menjadi bentuk pembuktian kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita. Jadi, ndeq tao yaq banyak-banyak nuntut jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun taq napi aran sampun berembe ruen pengebengan pengicanan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada tiang pelungguh sami masing-masing. Terkadang sifat manusia saq dikelabui oleh nafsu syahwat setan niki biase lueqan bae kurang idap, nggih. Lueqan bae kurang idap. Ndeq naraq istilah sifat cukup. Niki memang sifat syaitani yang diberikan oleh Allah sin tujiq manusia niki untuk nembau lulus ape ndeq. Bedoen tebale sekeq melen tedue, nggih. Bedoen tetangkung sekeq melen teberomboq. Bedoen tekepeng semeniq melen tedeq saq lueqan. Sampe-sampe bedoen sine sekeq, melen tedeq saq beromboq lueqan. Karena napi, sifat manusia niki adalah sifat negatif, adalah sifat lobe. Lobe yang sifatnya negatif adalah tulul amal. Panjang angen niki, panjang angen. Padahal kata ulama, sesungguhnya kematian itu lebih dekat dibanding kemauan itu sendiri. Maten, jadwalan maten manusia niki lebih rapat dibanding kemeleq. Laguq terkadang ite manusia lebih lueq kemeleq dibanding teinget mati. Niki memang yang menjadi perbendaharaan nasihat para ulama, adeq saq tetep intibah bahasa niki. Intibah niki adalah jage-jage. Jage-jage sang-sang jage, ite jage tibaqan laun sang tiang jage tibaqan. Atau jage-jage sang kenyengke kembe jage. Harapan kita hanya satu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, piran pun juaq yaq cabut nyawe kene. Nah, menikilah. Mudah-mudahan tecabut dalam keadaan gaweq barang saq solah. Enggak. Ndeq tao yaq peleq ite berembe care tecabut siq Allah Ta'ala nyawe. Hanya tao berharap, tao berdoa. Mudah-mudahan tecabut dalam keadaan ite gaweq saq solah, meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Akan tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napi basen, biasen manusia niki tecabut nyawen tergantung kebiasaan amal, basen nggih. Walaupun niki sifatnya tidak menjadi kunci, tapi aghlabiyah, sebagian besar. Biasen manusia niki tecabut nyawen siq Allah Ta'ala tergantung ruen kebiasaan. Lamun ie terbiase sembahyang, insya Allah mudah-mudahan tecabut dalam keadaan sembahyang. Lamun ie biase dalam keadaan gaweq solah terus, gaweq solah, kemungkinan, nah, sang jagian tecabut dalam keadaan gaweq solah. Akan tetapi sebaliknya, lamun manusia niki terbiasa dengan suatu kesalahan dan dosa, wal iyadzubillah, kemudian menikmati dosa niki walaupun niki dosa kodeq, ya. Menikmati dosa niki walaupun niki dosa kodeq, maka dikhawatirkan, basen para ulama, dikhawatirkan tecabut nyawe dalam keadaan gaweq kezaliman niki. Karena dosa niki la saghirata ma'al israr wala kabirata ma'al istighfar. Basen niki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, edaq dosa kodeq lamun tetep tegaweq jaq. Kodeq, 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 jari beleq. Laguq insya Allah dosa beleq, insya Allah ndeq naq tanggap beleq lamun taq yaq terus gaweq istighfar niki, mengamalkan istighfar. Bapak-bapak dan ibu-ibu jamaah pengajian yang tiang hormati, saq kedue silaq tepade bareng-bareng memanjatkan salawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi tiang pelungguh sami saq paling monde cintai, sampe-sampe di dalam salah sopoq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bebase, "Cinte menopun eleq diriq empun harus lebih cinte jok aku." Berembe pun tam cinte eleq diriq, eleq anak, eleq seninem ataupun semamem, eleq masyarakat, atau eleq siapapun, eleq benda yang sifatnya benda, tidak boleh mengalahkan cinta niki tipaq aku. Maka cinte saq paling utame tiang pelungguh sami adalah cinte kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Araq sopoq ulama, umat Nabi Muhammad niki kan siq lueq, nggih. Sejak napi aran diutusnya beliau sampai mangkin 1400 tahun lebih yang lalu, bu pire miliar wah jumlah umat Nabi Muhammad seni. Siq lueq. Pire miliar wah umat Nabi Muhammad niki, siq lueq. Tapi niki adalah bagus, ya. "Fa inni mukatsirun bikumul umam yaumal qiyamah." En bangge lemaq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika di akhirat lemaq, ketika dihadapkan oleh umat saq lueq niki, bangge. Akan tetapi kemudian napi basen para ulama, berembe kire-kire care telemaq adeq saq ini terkenal base, ya. Berembe care telemaq adeq saq becat tekuih siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka para ulama kemudian bersandarkan dari hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pade seno maraq ite, nggih. Pade maraq ite lamun temele tesebut aran, lamun temele tekuih. Biase kan girang tengirim salam, nggih. Tiang tipaq bapak, misalne niki. Jelo nane salam ke tiang tipaq bapak tuan guru, misal. Jelo lemaq salam jok niki. Malik kadang seminggu terus ucapan salam jok beliau. Ngoneq-ngoneq pasti beliau niki penasaran. Penasaran, kereng lalo tesalaman, tiang melihat kepada dait. Sengaq saq kereng besalam niki, besalaman niki. Melihat kepada dait. Demen tepedait malik, malik ye tebeng hadiah siq dengan niki. Maka dengan care salam saq bilang jelo niki, ye langan kemudian teinget. Maka kemudian para ulama menjelaskan, maka care ite salam tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki adalah lueq-lueq amalan solawat, base. Nggih. Lueq-lueq amalan solawat. Solawat saq maraq berembe, versi saq maraq ape kekadu. Selawat apapun niki diterima oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mau selawat saq maraq biase, mau selawat Ibrahimiyah, mau selawat tibbil qulub, mau selawat apa napa al-munjiyat, mau selawat apapun niki. Maka niki menjadi salam tiang pelungguh sami kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berembe takkan beng hadiah lamun kah besalam, salaman, ya. Maka salah satu para ulama banyak menjelaskan, kemudian lamun maq mele kiriman aku hadiah, nase. Kereng-kereng bace sejarah ke. Maraq mangkin saq terkenal Berzanji kan. Maraq model Burdah, kitab Burdah, kitab Simtud Duror, saq mangkin saq banyak kita kenal cerita-cerita pujian-pujian kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tiang bersama santri tiang, khususan niki, leq malem Selase. Leq malem Selase, niki memang adalah, napi istilahan diperintah oleh guru-guru tiang, khususkan di malam Selasa niki untuk melakukan pujian-pujian kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka santri tiang dari jam 8 sampai jam 12. Jadi jam 8 sampai jam 12. Napi kita baca, baca Yasin, kemudian kita baca Ratibul Haddad, kemudian kita baca Qasidatul Burdah, kemudian kita baca niki kitab, apa aran niki, Simtud Duror. Niki yang kita baca. Sebagai bentuk apa? Sebagai bentuk kesyukuran kita, entah ite yaq puji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan tentunya dengan fadilah-fadilah saq araq di dalam Burdah, Ratibul Haddad, Simtud Duror, dan yang lain-lainnya niki. Maka tiang maraq basen guru-guru tiang, tidak cukup bahwa pondok pesantren niki hanya sibuk dengan ilmunya saja, dengan menghafal Qur'annya, tidak cukup hanya dengan mempelajari fikihnya saja, tauhidnya, hadisnya dan yang lain-lainnya niki di pondok pesantren, tapi harus ada tirakatnya santri niki. Tirakatnya niki salah satunya adalah dengan cara membaca pujian-pujian niki terus-menerus. Maka insya Allah, basen para ulama niki, lamun wah niki ilmu niki dengan ngaji niki kemudian diikuti oleh solawat-solawat, maka insya Allah napi pun juaq ya hajat, Allah akan mudahkan. Napi pun ruen niki araq mungkin dosa salaq saq mu tegawe ndeq sengaja, insya Allah, Allah akan ampuni. Karena sebab fadilah-fadilah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala leq pujian-pujian kalimat niki. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati, ampura dewek tiang mangkin akan sedikit membahas tentang pegawean ite pada manusia, nggih, khususnya tibaq tiang, khususnya tibaq tiang. Di antara salah satu dosa yang terkadang tidak kita atau kita remehkan, ya. Yang kita remehkan. Padahal niki sangat-sangat urgen, sangat penting untuk tiang pelungguh sami intibah niki, untuk jaga-jaga niki. Terutama dosa niki saq paling berat niki adalah dosa salaq pada manusia. Niki paling berat dosa salaq pada manusia niki. Lamun dosa salaq kance Allah Taala, selama ndeq menganggap bahwa pegawean dosa niki adalah mun teringan-ringanan. Kemudian ite gawe dosa, langgar perintah Allah Taala karena sebab ndeq sengaja atau karena lingkungan, dan kedua kita tidak meringan-ringankan hukum itu, insya Allah lamun lueq istighfar, lueq sembahyang sunnah, lueq zikir, maka niki yang jadi pelebur. Dan Allah kemudian akan mengampuni tiang pelungguh sami. Akan tetapi lamun saq pada manusia niki agak berat. Berat lamun pada manusia niki. Agak berat. Makanya para ulama sangat mewanti-wanti. Ada ulama saq demen khalwat, nggih. Para aulia saq demen khalwat, saq demen menyendiri, siq takut naran ya zalimi batur niki. Ya. Araq ulama saq penedoq gegaweq, nggih. Mun araq dengan-dengan aulia niki, dengan-dengan alim niki, tedoq, lamun ndeq telawan ngaraos, nggih, baruq dia bejawab seperlunya. Napi siq takut dia leq dalam perkataan atau perbuatan niki, takut-takut dia nzalimin dengan niki. Karena napi aran, saq jari tebusan saq aran gawe salaq jok batur niki kan endeng maaf pun ente. Laguq terkadang manusia lueqan gengsi. Lueqan gengsi, ya. Gengsi niki taek dade, toaq taek dibanding tiang endeng maaf. Padahal niki sangat urgen. Maka tiang akan bacakan terkait dengan hal-hal saq maraq niki. Maraq basen Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya ibadi, inni haramtu dzulma ala nafsi wa ala ibadi, ala fala tadzlimu." Wahai hamba-hambaku, basen niki Allah Ta'ala di dalam hadis qudsi, sesungguhnya aku mengharamkan kezaliman ala nafsi, atas diriku. Maksudnya adalah dengan ndeq gaweq sembahyang zalim, dengan saq napi aran ndeq mele gaweq ibadah haji dalam keadaan mampu, zalim. Ketika dia bedoe harte lebih, ndeq mele besedekah, zalim. Ketika ia yang sifatnya perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq bedoe ia araq kewajiban zakat, ndeq mele bezakat. Niki termasuk Allah mengharamkan kezaliman terhadap yang dilakukan oleh hambanya kepada dirinya. Wa ala ibadi. Saq kedue mung keharaman masih saq aran pegawean zalim niki tipaq hamba-hambaku. Nah, niki saq kedue yang memang menjadi perhatian tiang pelungguh sami. Dendeq yaq pade gaweq kezaliman. Fala tadzlimu, maka dendeq bae yaq pade gaweq pegawean-pegawean saq zalim. Saq kedue, Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bebase, "Ittaquz zulma fa innaz zulma zulumatun, فإن الظلم ظلمات يوم القيامة. واتقوا الشح فإن الشح أهلك من كان قبلكم. Saq pertame, takut keq sekalian umat, keq pegawean-pegawean saq zalim. Pegawean-pegawean zalim. Karena kezaliman saq megaweq ketika meleq dunia niki adalah zulumatun yaumal qiyamah. Lemaq ie yaq jari sarang sebab, lemaq yaq jari peteng dindeng niki lemaq pelungguh sami leq jelo kiamat. Zalim jari lemaq pelungguh zulumatun yaumal qiyamah. Yang senggitan terbukti lemaq pegawean-pegawean zalim saq mun tegaweq, kemudian ndeqman terbebas pegawean-pegawean zalim niki, yaq jari peteng dindeng pelungguh sami lemaq leq jelo kiamat. Saq kedue, واتقوا الشح فإن الشح أهلك من كان قبلكم. Saq kedue, hati-hati leq pegawean-pegawean saq bedoe sifat pelit. Niki nggih. Dendeq bae yaq bedoe sifat manusia-manusia saq kikip kenen nggih. Malahan para ulama bebase, lamun araq dengan kikip niki, dengan pelit niki, masih ndeqman bau teterima amalan saq lain. Bahaye soal niki. Sampai-sampai Umar, sampai-sampai niki, Abu Bakar As-Siddiq. Nggih. Araq sopoq laeq dengan-dengan saq munafik. Pacu sembahyang dengan-dengan munafik niki. Nggih. Ye pacu sembahyang, nu pacu zikir endah. Laguq sekeq tu kekurangan, ndeq mele gaweq zakat. Ndeq mele sugulan zakat. Berarti kan kikip aran. Karena ye kikir atau ye pelit. Lalon perangin siq Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq dengan-dengan saq kikip niki. Karena napi, dia berhubungan sifat kikip niki kance ibadah saq lain. Istilah lamun masih yaq sendeq mam yaq pacu sembahyang, coba peririq jelo harte tie menolah. Sendeq mam yaq pacu, rue maq lalo behaji, lalo umroh, walaupun niki pegawean yang diperintahkan, coba julu engat ruen leq hartem tie. Wah mapendeq bagian hak-hak dengan, leq hartem saq halal niki araq hak-hak dengan. Ndeq cerita saq haram, jaq. Ndeq teraos barang saq haram, nggih. Leq harte saq halal pelungguh sami niki araq hak-hak dengan duafa. Araq hak masjid leq niki, nggih. Araq hak pondok pesantren, araq hak dengan anak yatim, araq hak dengan panti jompo, nggih. Araq hak ie leq tejauq niki. Maka berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala, "واتقوا الشح." Dendeq bae jadi dengan pelit. Nah, ini kena. "فإن أهلك من كان قبلكم." Karena lueq umat-umat terdahulu, basen Rasulullah. Lueq umat-umat terdahulu niki dihancurkan, dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa Taala karena satu sifat niki, sifat jari dengan pelit. Araq dengan pelit kira-kira de niki? Ha, kira insyaallah dina araq de niki, nggih. Ha, jari sampunan, nggih, lamun lemaq niki araq acara maulid, beleq-beleq dan pin anu, bareh. Nggih. Apalagi maulid kaling semendaq niki. Sai yaq tegawean lemaq niki? Nabi Muhammad yaq tegawean lemaq niki. Lamun bau beleq-beleqan, napi basen, dakaq saq laun jaje niki sai yaq kelor adalah para tuan guru, para tamu, pelungguh-pelungguh niat saq paling penting, kan? Niat saq paling penting. Aku nane yaq kebeli empaq, yaq kebeli beras, yaq kebeli jaje, kepinaq jaje, yaq kebeli buah-buahan, yaq keniat gawean Nabi Muhammad. Ie unit bebase, dendeq niatan yaq kenuan tuan guru, dendeq. Deh, sampun ndeq niatan adeq saq solah mau idap nganut. Lamun masalah maiq tan bekakenan tamu dan tuan guru niki ngikut dia. Laguq niat saq paling penting adalah yaq kehaulan Deside Rasulullah. Yaq keulang tahunan Rasulullah. Berembe kemudian taman ndeq terkenal lemaq siq Rasulullah. Dina araq kaca empat ada dengan Lombok niki lamun gawe maulid. Nggih. Lamun leq Jawa biasa. Hanya maraq kadu dengan napi aran, sakodeq niki sekediq. Care nemen tiang leq Jawa. Mun leq Arab, Arab jadi naraq dengan haraman. Irup leq to ni naraq dengan maulid. Laguq lamun leq Lombok, masya Allah. Anu bagus biane adat dengan Lombok niki. Ha? Lamun dateng pas maulid, banian berutang, nggih. Banian berutang nggih. Pokok saq mauq lalo naekan niki. Maka inget-inget ibu-ibu nggih. Lemaq luh dateng bulan Maulid, pokok saq niatan yaq kegawean Nabi Muhammad. Maka insya Allah ibadah niki kan salah sekeq tergantung niat. Napi pun niat jue pelungguh sami leq aten ketika ente yaq napi aran, maka napi basen para ulama. Ulama yang kasyaf niki nggih, ulama yang khawas. Jari nasiq saq mun teniatan, jaje saq mun teniatan untuk gawen Nabi Muhammad niki, Maulid niki. Niki berkah niki. Ndeqn pade maraq kakenan saq mun te, napi aran, mede kelor bilang jelo seleq bale, walaupun pade bentuk, pade rue. Tapi keberkahan niki bede. Nggih, makanya lamun pelungguh sami, nggih, yaq napi aran naekan jaje jok masjid, sampunan yaq behan selapuan. Nggih. Ah, dia ndeq pade kakenan, dong guru ndeq mauq nih. Nguni. Oh, jok anak nangis. Baru juluq tuan guru ndeq mauq nih, dia ndeq urusan bareh nguni. Anak ngongoq, semame melet eloran masih nyobaan ndeq mauq. Apalagi iye, ndeq bani iye jadi tukang kelaq, ndeq bani colet-colet. Padahal saq mun tegaweq niki makanan iye berkah. Jadi berembe caren sisihan untuk masjid untuk taq naekan, sisihan masih untuk keluarga. Bisa jadi lengan makanan saq amun debeng anak niki lemaq tekican jadi wasilah anak jadi dengan pasu. Bisa jadi dengan wasilah saq niatan untuk gawean Nabi Muhammad, jadi saq berkah jadi makanan niki pelungguh bedoe semame, semame mesingkah mele merariq malik. Nggih. Solah angen tipaq pelungguh. Pokok tergantung niat pelungguh sami. Lamun leq jaje saq niki khusus karena lemaq niki bulan Maulid karing semendaq nggih. Cuman tiang kemudian memberikan informasi saq maraq niki kepada pelungguh sami. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati, وقيل الشح الحرص على ما ليس عنده والبخل بما عنده. Ape teparan aran sifat syuhhu itu? Araq aran sifat syuh, araq aran sifat bukhl atau bakhil. Lamun syuhhu niki basen para ulama adalah الحرص على ما ليس عنده. Melet siq barang dengan. Melet isiq ngeningat barang dengan, melet. Bu, jari seakan-akan ndeq nini rasa syukur kenen, nggih. Tebeng siq Allah Taala, demen engat barang dengan, ie bedoen montor baruq setaun, engat dengan montor baru. Lah, maka kede bedoe montor sebaru tie, padahal montor baruq ye, baruq setaun. الحرص على ما ليس عنده. Melet engat barang dengan, dengan melet nah engat barang diriq. Berembe saq ntan tican Allah Taala tipaq dengan, ndeq nuah engat berembe ntan tican tipaq diriq niki. Hanya dengan minta nukur diriq, sin timbang diriq. Berembe ntan nikmat dengan ntan tebeng Allah Taala, ie sin timbang diriq. Jadi lamun tinggangan terus saq engat dengan, ie kemudian al-bu'us, kemudian ie napi aran, berpikir bahwa Allah ndeqman adil tipaq pengebengan niki. Niki sebut aran asy-syuh والبخل بما عنده. Sedangkan saq aran sifat bakhil no adalah ndeq mele beng dengan. Nah, ya. الحرص بما عنده. Ya. No aran lamun aran sifat bakhil. Ie seneng cinte jok epen-epen niki, siq miliknya itu. Siq saking siq cinte, saking siq seneng, ndeq mele bagi jok dengan. Ndeq mele bagi harte niki. Silaq engat bangsu dibanding ie bagi jok dengan. Maka terkadang niki adalah pengajian saq biase-biase, tapi sangat penting. Sangat penting sekediq. Laguq niki bisa menjadi acuan pelungguh sami, pegawean-pegawean ibadah saq lain niki bisa menjadi lebih sempurna. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian melanjutkan hadisnya, "من كانت عنده مظلمة لأخيه من عرض أو من شيء آخر، فليستحلله اليوم قبل أن يكون دينار ولا درهم. إن كان له عمل صالح أخذ منه بقدر المظلمة، وإن لم يكن له حسنات أخذ من سيئات صاحبه وحملت عليه." Basen Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai-sai juaq saq uwah zalimi batur. Nah, niki artin. Sai-sai juaq saq uwah zalimi batur. Entah langan perkataan, entah langan perbuatan, entah langan raos dengan, gibah dengan, raos kesalaqan dengan, raos aib dengan, nggih. Anu laguq ie tetu penoq tie ie gawe maling, unin, nggih. Anu laguq ie tetu penoq tie ie betian bejulu, unin, kene dengan, nggih. Ie tetu ruen pegawean salaq. Salaqan pegawean batur bukan kemudian untuk menjadi konsumsi publik. Ndeq kanggo. Salaq jaq salaq memang. Araq misal dengan saq gawe minuman keras, salah. Memang niki, para ulama mengatakan niki dose beleq. Akan tetapi, tidak kemudian pegawean salaq batur niki untuk jadi konsumsi batur. Ya, ndeq kanggo dengan gawe salaq itu milu salaq. Dengan gawe misal niki ampure, wal iyadzubillah, araq sopoq dengan nine betian bejulu. Salaq memang niki. Dose beleq memang niki. Sai paran ndeq dose beleq. Akan tetapi kemudian salaqan batur niki mun tepinaq jadi konsumsi publik, nikilah tempat melakukan kesalahan malik. Maka niki basen beliau, basen Rasulullah, sai-sai saq bedoe wah gawe, wah zalimi semeton. Gawe batur, من عرض, daripada kehormatan. Nah, niki kan kehormatan yang tiang sebut-sebut baruq niki. Kehormatan. أو من شيء آخر, atau sesuatu saq lain, apapun itu, فليستحلله, endeng maaf, halalan. Apapun alasan, halalan basen. Karena lebih baik taq ilaq leq dunia dibanding taq ilaq leq akhirat. Sendeqman lemaq ndeq naq berlaku saq aran kepeng, basen. Sendeqman lemaq leq jelo akhirat ndeq berlaku saq aran kepeng. Ndeq tao yaq nyucuq lamun leq akhirat. Lamun leq dunia jaq kanggo tenyucuq, nyucuq dalam arti leq pegawean akhirat. Ndeq napaq nyucuq dalam arti pegawean saq zahir, pegawean saq akhirat. Ya Allah, yaq kecucuq nani langan sedekah dengan ni. Ya Allah, yaq kecucuq Allah Taala, ni misal, nggih. Langan be, yaq ketoloq kepeng leq masjid ni. Adeq saq lemaq dait neku di akhirat. Niki jaq ndaraq masalah, cucuq bimakna yang positif, saq ijabiyah. Oh, lemaq aku. Makanya terkadang ada yang membelokkan kalimat pelit niki jadi kena. Araq sopoq batur-batur saq membelokkan para tuan guru, kanggo tepelit. Oh, harus tepelit leq dunia ni. Nah, maka menuni tuan guru ni. Kan ndeq tekanggo pelit. Harus tepelit leq dunia ni. Kembe, ni kepeng aku boyaq. Ni kepeng aku usahaan. Ni kepeng aku perjuangan. Ndeq kekenjaq baiq beng dengan ni. Kepeng ni harus aku dait terus lemaq. Aku boyaq aku mauq, menolah ni. Berembe kena tuan guru ni. Ni. Harus aku mauq, ndeq kanggo beng jok dengan ni. Berembe acara entan. Siq saking siq aku ku sayang leq kepeng kene, maka mun kesodoq ne leq masjid tu ni. Maka mun kesodoq ne leq pondok pesantren leq pembangunannya. Maka mun kesodoq leq fakir miskin. Mun kesodoq leq panti jompo. Iye wah entan kepelit adeq saq ape saq mun keperjuangan aku leq akhir leq dunia seni kepeng menang ni harus kedait lemaq malik leq jelo akhirat. Ndeq kemele engat menjadi tai doang. Lelah ke aku saq aran banden, saq aran kepeng ni lalu boyaq. Terkadang, Bu, lamun keturunan te ndeq jadi dengan pesu, malahan jadi fitnah. Ane misal, lamun te bedoe tanaq sehektar. Nggih, bedoe tanaq, bukan berarti kemudian ya tesedekahan selepuan, ndeq. Pelungguh sami bedoe tanaq sehektar. Bedoe tanaq araq empat atau lime. Buk mate, entah itu tinggalan dunia. Nggih. Ape paling julu tesebut nae siq anak niki? Ndeqman jage tais kubur tejage. Ndeqman jage tais kubur nape unin pade dateng. Ape aran pade musyawarah, pade rapat semeton anak saq tetinggalin siq mamaq niki. Lah, lemaq, pire bagian ke aku? Pire bagian ke aku? Pire bagian ke aku? Jelas, walaupun niki memang kewajiban, niki saq mun siepan siq kanak. Maka, lamun sadarin siq batur niki, lamun mele engat bener-bener kepeng niki, ya, maraq ruen jerih payan ketika leq dunia, sodoq kepeng pelungguh sami. Sodoq leq pembangunan masjid, sodoq leq pembangunan pondok, sodoq leq pembangunan leq anak yatim, fakir miskin. Maka demi Allah, nah, berani tiang bersumpah. Maka demi Allah, lamun ketika pelungguh sami ikhlas ketika mengeluarkan saq niki, yakin demi Allah pasti miaq dait. Pasti melemaq ketika di akhirat, nggih. Ketika dateng malaikat Mungkar Nakir niki langan naeng, dateng niki sedekah niki, kepeng niki. Ketika dateng siksaan niki langan atas, dateng langan atas bile pelungguh sami. Ketika dateng langan kiri kanan, dateng. Dan pelungguh sami perlu wikan bahwa ibadah saq model saq maraq niki adalah ibadah saq paling afdal. Dan terus menerus. Anu lamun taq sembahyang, mate engkah temu sembahyang. Lamun sembahyang, engkah lime waktu engkah tao sembahyang. Bareh tindoq te. Engkah sembahyang. Yaq tezikir, mbe loq engkah tezikir? Paling bareh engkah sembahyang 10 menit, 15 menit, tindoq te malik. Engkah zikir. Ape malik? Sembahyang sunnah. Sembahyang sunnah. Paling engkah pire rakaat engkah temampu, engkah sembahyang, wah engkah tuharan niki. Laguq bede kance sedekah. Bede kance infak niki. Araq sopoq dengan bedoe ie kadar infak sedekah leq pondok pesantren. Karena sebab ie pondok niki terbangun misal. Bu, ape gaweq santri leq pondok? Ie taoqn ngaji, ie taoqn sembahyang, ie taoqn berajah kitab, taoqn berajah agame. Maka kemudian saq besedekah niki, leq dalem balen taoqn. Nyekan boyaq TV, nyekan boyaq sinetron, nggih. Momot boyaq-boyaq TV dalem balen. Ie buat teparan aran pegawean solah saq gratis, dakaq tite nyengken temomot, anu masih aliran kebaikan niki tetep dateng. Dendeq saq maraq niki, yaq temate pelungguh sami leq dampe kubur, selame pondok, selame masjid niki masih berdiri, aliran kebaikan niki tetep ditransfer ke pelungguh sami jok dalem kubur. Niki fadilah lamun saq maraq niki. Kemudian, napi sebab pun saq aran kezaliman niki sungguh sangat siq buruk? Karena lemaq leq jelo kiamat, base Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anden pegawean saq soleh pelungguh sami saq kenaq niki. Kemudian wah tezalimin dengan, maka pegawean saq solah ketika mele dunia tetransfer ojok dengan saq wah tezalimin. Kan ie aran dengan rugi kan? Ie aran dengan saq paling rugi. Ite lelah sembahyang. Ite lelah sedekah. Ite lelah sembahyang sunat. Ite lelah zikir. Bu tiba-tiba pegawean saq solah niki ditransfer tepindahan ojok dengan saq mun tezalimin niki. Jarin, ye lengi apa ye solah jarin niki jarin ibu-ibu? Hah? Ye lengi. Ndeqman maraq niki malik, anden wah beh kebaikan pelungguh sami, keburukan dengan saq mun tezalimin ni tetransfer ojok ite. Jarin ndeq naraq taon yaq solah saq aran pegawean-pegawean saq zalim. Kemudian, فإن قلت هذا ينافي قوله تعالى ولا تزر وازرة وزر أخرى. Maka para ulama bebase, bagaimana pendapat tentang firman Allah Ta'ala yang menafikan kalimat ketika Allah bersabda, ketika Allah berfirman, "ولا تزر وازرة وزر أخرى." ولا تزر وازرة. Dendeq gaweq dose, kemudian dilanjutkan dengan dose-dose saq lain. ولا تزر وازرة وزر أخرى. Dendeq gaweq dose dilanjutkan kance dose-dose saq lain. Kemudian para ulama menjelaskan, فإن الظلم في الحقيقة مجزي بقدر ظلمه. Maka sesungguhnya saq aran zalim seno, saq aran kezaliman no di dalam hakikat pasti ia tebales sesuai dengan kadar kezaliman. بقدر ظلمه. وإنما أخذ من سيئات المظلوم تخفيفا له وتحقيقا للعدل. Akan tetapi sesungguhnya tebait keburukan-keburukan dengan saq gaweq kezaliman, dengan saq tezalimin. Kan dengan saq tezalimin baruq kan tepindah niki keburukan niki jok dengan saq mun raos niki. Tepindah baruq padahal ndeq gaweq dose, laguq kan enak ni jarin. Saq keburukan-keburukan dengan saq mun teraos no tepindah no jok ite. Napi sebab basen para ulama, تخفيفا له وتحقيقا للعدل. Ketika tebeng keburukan dengan-dengan no jok side, ha, tebeng tu jok ite karena ite wah tezalimin dengan niki, تخفيفا له. Jadi peringan dose, menolah base. وللعدل, dan jadi bentuk keadilan Allah Ta'ala. Jadi niki basen para ulama. Kemudian bahwa eleq akhirat niki ndeq bau siq tebadiq saq aran kebeleq saq aran azab niki. Maka lebih baik bahwa tebeng tedosen dengan niki jok ite, nggih. Tebeng tedosen dengan niki jok ite, itu masih lebih baik dibanding ite yaq dewe bande kezaliman niki. Dibanding tiaq bande pegawean saq mun zalim niki. Itu masih lebih baik yaq tebeng dosen batur niki jok ite. Bun jari adil jarin. Dibanding ite ndeq tiaq tebeng misal keburukan dengan jok ite, but te napi aran, but tebanden kezaliman saq mun tegaweq di dunia niki, sungguh niki masih lebih berat dibanding ite yaq ndeq tebeng dosen dengan jok ite. Niki basen para ulama. Kemudian, فمعنى الآية أن واحدا لو قال لآخر: أحمل عندك وزرك، لا يؤاخذ به في الآخرة. Jadi napi kenen? Nah, andin maksud ayat saq ni adalah bahwasanya seandin araq dengan bebaraq ojok batur. قال لآخر. Lalun baraq batur. Aku nane, أحمل عندك وزرك. Aku wah nane bande dose, menolah. Aku wah nane bande dose. لا يؤاخذ به في الآخرة. Adem saq lemaq ndeq tegih keleq akhirat, base. Jarin segala kezaliman, kesalahan niki sebaiknya terselesaian eleq dunia kena niki. Apapun bentuk kesalahan niki, apapun bentuk saq aran ite sifat manusia, bedoe dose salaq, bedoe saq aran sifat lupaq, selesaian eleq dunia. Karena lamun ahli akhirat niki, pintu-pintu untuk menyelesaikan niki lebih sulit malik, lebih tertutup rapat. Lebih-lebih tentang perkara-perkara yang sifatnya hak antara manusia yang satu dengan manusia saq lain. Khususnya misal perkara-perkara saq aran hutang. Nggih. Utang niki paling berat masih, ya. الوعد دين. Kemudian saq lainan niki bahwa نفس المؤمن معلقة حتى يقضى عنه. Bahwasanya nyawa dengan beriman niki bergantung, nggih, antara langit dan bumi, basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, حتى يقضى عنه. Sampai ia tebayan utang. Makanya lamun araq dengan mati, den wah telupaq saq aran perkara hutang. Karena sangat siq urgen niki. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati, kemudian yang terakhir tiang akan sampaikan tentang bahwa قال بعض أهل المعرفة: الظلم ثلاثة أوجه. Pegawean zalim niki telu macem. Telu macem. ظلم يغفره الله تعالى إن شاء. Saq pertama adalah kezaliman saq yaq teampunin siq Allah Ta'ala lamun mele, lamun berkehendak. ظلم يغفره الله تعالى إن شاء. Kezaliman saq yaq temaapan siq Allah Ta'ala, saq yaq teampunin siq Allah Ta'ala lamun yaq mele. Mun ndeq mele, ya ndeq teampunin, maraq niki lah jalin. وظلم لا يغفره الله تعالى. Saq kedue araq kezaliman saq sama sekali ndeq yaq teampunin siq Allah Ta'ala. Apapun alasan tidak akan diampuni. Saq ketelun, wa zulmun yaqdillahu ta'ala fihi. Saq ketelun kezaliman saq yaq yaqdillahu ta'ala bi. Saq yaq tame jok pengadilan Allah Ta'ala niki. Niki maksud antare pade manusia niki. Fa amma zulmul ladzi yaghfiruhu Allah fa huwa zulmun fima bainahum wa baina rabbihim min tarkis salati was saumi waz zakati wal hajj wa fi'lil maharim. Zalim saq pertame adalah zalim saq teampuni siq Allah Ta'ala yang berkaitan dose manusie ni kance Allah Ta'ala. Bisa untuk mungkin diampu, lamun mele, no lah bahase. Di antara sifat jaizne Allah Ta'ala niki lamun mele yaq teampunin. Mudah-mudahan saq teampunin antare teampunin atau ndeq. Dengan-dengan saq misal ye tinggalin sembahyang, tinggalin puase. Dengan-dengan saq tinggalin bayah jekat. Dengan-dengan saq tinggalin behaji ketika dia mampu. Kemudian dengan-dengan saq gawe perkare-perkare saq haram. Mun saq maraq niki, kesalahan yang berhubungan kance Allah Ta'ala, kance hambe niki, maka yaghfiruhullahu ta'ala insya'a. Yaq teampunin siq Allah Ta'ala lamun mele. Berembe entan adeq saq mele, tentu lueq-lueq istighfar. Baruq yaq mele. Lamun ndeq tuah menikmati kesalahan niki, sembahyang ndeq nuah bae, inget-inget aran istighfar, sembahyang ndeq uwah, puase ndeq uwah, gawe salaq segale macem, istighfar ndeq nuah inget segale macem. Dia meringankan pegawean-pegawean saq niki, jaoq ampunan Allah Ta'ala. Kemudian saq kedue, wa amma zulmul ladzi la yaghfiruhu Allah fa huwa syirku. Kemudian kezaliman saq yaq ndeq teampunin siq Allah Ta'ala apapun alesan. Kezaliman ketika manusia niki gawe pegawean-pegawean syirik. Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah Ta'ala yaq ampuni selapuq ruen dosen umat manusia niki selama ia beriman kepada Allah Ta'ala dan Rasulnya, lamun mele, kecuali dose saq aran dose syirik. Dose syirik niki tidak ada diampuni. Laguq berembe model, misal araq sopoq manusie gawe syirik doang poroq. Lalo bedukun doang poroq misal, nggih. Maksud dukun saq lengi, karena nyemat dukun niki banyak kontroversi para leq masyarakat lah. Laun dengan saq girang ngiding aiq dukun sin paran. Dengan saq dengan anu, dukun beranak, dukun si unin. Niki ndeq apa saq niki? Dukun yang mengikut sertakan setan, kemudian di dalam syarat-syarat niki ada syarat-syarat yang sifatnya untuk menduakan Allah Ta'ala. Maka niki sifatnya memang ilmu tu selaq, misal kan. Ilmu tu selaq, jelas-jelas niki kan. Jelas-jelas pegawean syirik. Misal araq ilmu ite tegawe atau jarian yang senjari kekebalan. Misal apa syaratnya nih? Tei Al-Quran no, misal unin kan. Tei Al-Quran no. Atau tetehan tetei jok masjid unin syarat-syarat. Niki kan pegawean-pegawean syirik. Saq jelas-jelas yang tidak akan diampuni. Lamun araq dengan maraq niki berembe status hukumen. Maka tetep araq yang namanya rahmat Allah, kasih sayang Allah jok manusia niki. Selamen kemudian ndeqman yaq tecabut nyawen, bab taubat niki araq. Saq dimaksudkan dengan saq kemudian syirik yang tidak akan diampuni oleh Allah Ta'ala niki adalah sampai ie ngangkut, sampai ie meninggal dunia, sampai ketika sekarat, ndeq nuah ie aran istighfar. Ndeq nuah ie dalam keadaan gawe tobat. Sampai meninggal dunia, dicabut nyawanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan ia masih punya keyakinan syirik niki. Nikilah yang tidak akan diampuni. Laguq lamun sopoq manusia sejelo sendeqman yaq mate, Bu, tobat. Sejelo sendeqman mate atau beberapa jam sendeqman mate wahane. Sejam sendeqman mate, "Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, aku tobat." Ye unin misal. Ndeqman yaq sampai tetutup saq aran bab taubat niki, pintu taubat niki. Maka memungkinkan untuk diampuni. Sendeqman meninggal kena la ilaha illallah, la ilaha illallah, unin astagfirullah. Misal unin sendeqman meninggal, laguq rubin gawe syirik kena manusia tie. Laguq zahir ketika sendeqman meninggal dunia, wah ngucap la ilaha illallah. Maka memungkinkan mudah-mudahan ia teampuni. Saq terakhir niki bapak-bapak dan ibu-ibu nggih. Saq terakhir adalah napi basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa amma dhulmu alladhi yaqdillahu ta'ala fi qada'in, fa dhulmul ibadi fima bainahum, kal ghibati wal buhtani wan namimati, wa qatlin nafsi bighairi haqqin, wa aklil malil haram, wad darbi wasyatmi wa ghairi dzalika min haqiqil ibadi." Kemudian kezaliman saq ketelun. Di mana kezaliman saq ketelun ini yaqdillahu ta'ala fi qada'in. Ia saq yaq teadili siq Allah Ta'ala. Yaq ne boyaq keadilan karena niki kesalahan antara hamba dengan hamba saq lain. Kesalahan tiang tipaq pelungguh atau kesalahan pelungguh tipaq tiang, kesalahan antara tetangga satu dengan tetangga saq lain. Mun saq niki maraq basen para di dalam kitab niki seperti kal ghibah, raos dengan. Seperti raos dengan. Niki penyakit masyarakat niki. Raos dengan niki. Mbe-mbe toq dengan niki araq bae saq aran keceplosan girang raos dengan. Wal buhtani, musuh-musuhan. Begedekan, nggih. Begedekan gara-gara perkara sekediq begedekan. Laguq aku ndeq kuah gedek. Ie doang saq gedek, lamun no jari ndaraq masalah. Ande paq ite tegedekan siq dengan, laguq ite lillahi ta'ala ndeq kuah ie gedek leq ie. Laguq ie doang saq gedek leq aku, laguq sane kaq bedait jaq melet, kaq aku sebentar besalam, melet. Nah, niki jaq insyaallah ndeq ndaraq masalah. Saq masalah niki adalah araq sopoq dengan saq kene sereng kaq jauq mate angen kene dibanding ke ampunin ie unin. Nah, araq dengan saq maraq niki. Sereng kaq jauq mate dibanding ke ampunin atau yaq ke maapan dengan tie palan jaq dengan eleq kubur niki bau yaq tesogoq malaikat nggih. Bau yaq tesogoq malaikat simparan. Wan namimati dengan saq gawe fitnah. A tecerita B, B tecerita C, C tercerita A, menikilah. Dia menceritakan sesuatu yang bukan yang menjadi kebenaran cerita niki. Dengan saq gawe fitnah dan dengan saq mateq dengan. Wa qatlin nafsi bi ghairi haq. Dengan saq mateq dengan tanpa hak. Dengan saq kaken harta dengan saq haram, memukul, kemudian menjelekkan, wasyat, mengolok dan segala macam niki adalah pegawean-pegawean yang sifatnya hak manusia antara manusia saq lain kesalahan niki. Lamun saq niki berembe jadi kuncin, tentu adalah memaafkan, saling maafan. Allah Ta'ala yang cabut saq aran kezaliman saq testempel leq dengan saq gawe kezaliman niki dengan syarat ie harus mau maaf leq batur saq mun zalimin. Pada maraq model kanak tipaq dengan toaq. Nggih, tipaq kanak tipaq dengan toaq. Lamun memang kanak niki pacu ngaji, pacu sembahyang, pacu ibadah, lamun masih araq masalah kance dengan toaq, ndeqman iniq solah ibadah siq teparan siq Allah Ta'ala. Maka harus naraq reden inaq, reden amaq juluq, baruq ne yaq lulus pegawean saq solah niki. Niki araq hadis-hadis yaq sebut masalah bekti jok dengan toaq niki. Mudah-mudahan niki bisa tiang jelaskan leq pertemuan-pertemuan saq selanjutnya lemaq. Dan mudah-mudahan tiang pelungguh sami terus dalam keadaan sehat walafiat, nggih. Lemaq mudah-mudahan masih dalam keadaan mau menghadiri, memuliakan gawean haul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, acara maulid leq masjid niki, nggih. Mudah-mudahan juga. Ampun, ya. Nggih. Dan tiang pelungguh sami, mudah-mudahan tiang doakan tetap pada bareng berdoa, mudah-mudahan tetap tekican sehat, nggih. Mudah-mudahan tetap tekican iman, mudah-mudahan tetap tekican istiqomah. Dan ite pada saling doa. Jadi antara salah satu hikmah teberkumpul bareng-bareng niki, apalagi lebih dari 40 orang, nggih, ite pada saling doa. Tiang pun leq tempat niki yang berbicara belum tentu makbul doa. Maka bisa jadi pelungguh sami saq nu jage leq seleq Paling mudi jage taoqn saq makbul doa niki. Jari ketika doa, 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 doa tejarian sekeq, maraq model sampah, tejarian sekeq jari kuat. Nah, bener niki. Ye buat sesuruq lamun bedoa niki lebih bagus saq berjamaah dibanding bedoa mesaq-mesaq, bener. Nggih, sediq temane bedoa, niki baruq araq tiang informasikan ke beliau niki, nggih. Ampure niki, ya, agung-agung sinampure ke pelungguh sami, sebenarnya nggak enak tiang sampaikan niki, tapi diminta sama beliau, terkait dengan pembebasan lahan pondok pesantren tiang, ya. Tiang sedang membangun pondok pesantren, kemudian alhamdulillah kemarin dekat pondok niki, araq warga yang alhamdulillah bersedia untuk dibebaskan lahannya. Kemudian tiang kemudian mengajak masyarakat tiang yang ada di sini dan di mana pun berada niki lah. Istilah semeter niki ji 350.000. Oh, ndeq kemampu semeter. Oh, setengah meter, 175. Oh, ndeq kemampu setengah meter, mele seperempat meter. Nah, jari araq sekitar 90-an. Oh, ndeq kemele, mele karaq nol koma sekeq meter, baun lah niki. Nah, 50.000 kurang 50.000, intinya bahwa tiang membuka donasi untuk pembebasan lahan pondok pesantren tiang niki. Mudah-mudahan tiang doakan pelungguh sami diberikan rezeki yang lancar, dimudahkan rezeki, jadi amal pelungguh sami, tempat santri-santri niki menghafal Quran, tempat santri-santri niki belajar agama, belajar syariat Islam dengan baik, yang insya Allah walaupun pelungguh sami sudah meninggal dunia, akan mengalir kebaikan-kebaikan kepada pelungguh yang napi aran berdonasi, menginfakkan untuk pembebasan lahan pondok pesantren, Yayasan Pondok Pesantren Darul Atqiya yang sedang tiang pimpin mangkin. Silaq tepade bareng-bareng bedoa ila hadratin Nabiyil Mustafa Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi. Al-Fatihah. ثم إلى آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا، وخصوصا إلى سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره، لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ورحمة عند الموت، ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت، والنجاة من النار، والعفو عند الحساب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا علينا شرا ولا مظلوما ولا محروما. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. بسر أسرار الفاتحة.